Mahar seperangkat alat sholat yang harus dipakai sholat. Bilo ndak dipakai, putuih nikah. Lah tu caro. Katu mangabek e jo ndak muah sumbayang ambo yo kato. Tapi kan awak urang induak ko ado lo ndak, nan bonus ndak sumbayang kan ado mah. Sakali 28 hari tibo halangan awak. Ya udah, silakan ndak sholat. Aku kadang-kadang kan halangan tu basambuang ye. Lah saminggu ko awak haid juo leh dah. Tu kan dipangga dek urang laki tu, tu lah picayo je nye. Tibo lo induak tu lah sumbayang, awak haid juo leh. Lah 3 bulan ko haid, haid je basambuang. Ambo lah basambuang. Mun nyo 3 hari, saminggu 15 hari, paling banyak labiah 15 hari, taruih sumbayang lah kan. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Awak ndak pandai, Tuangku, ndak pandai mangana Allah. Allah tu manganai dengan ilmu Allah. Ndak jo ilmu awak doh, dunsanak, ati-ati jo ah. Mangana Allah jo ilmu, jan jo ilmu awak. Baa kok ndak jo ilmu awak, Ngku? Sabab awak ndak punyo ilmu doh jo. Awak diagiah Tuhan hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Ulang baliak, hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Sia punyo tu? Awak punyo tu apo Allah? Ulang baliak, awak punyo ko Allah? Kalau Allah punyo jo, berarti mangana Allah dengan ilmu Allah. Kalau den ayang kateh mangana Allah dengan Allah. Baa caro, Ngku? Tanyoan ka guru wirid anda masing-masing, kalau Allah mintak kaji awak. Kalau alun mintak kaji lai, saran ambo, mintaklah kaji ka guru. Kalau kaji iko jo, kalau jauah yo baturuik jo, kalau ampia bajalang, adaik e baisi, limbago dituang, bamintak kaji. Sabab kaji tu kaji kebatinan. Ah, itulah Tuangku, baandoan-andoan kaji ko, ado urang modern, urang gilo mangecek. Ungku ko kaji baandoan-andoan. Eh, lai tantu diang. Tuhan manyuruah manyampai walaupun sahayaik gai paik sampaian. Lai nampak? Sari, ayat Quran ko sari. Sagalo aturan kami wajib nyampaian jo. Sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji. Pi kalau tasawuf, bacaliak urang ka bagiah tu jo. Namo dia onde-onde nan serong ko ndak bisa ko. Ah, kalau lah luruih ko dak ambo gagah ni. Kalau luruih ko dak giah dek. Ah, luruskan dulu niat. Kadang ado lo bako ka surau nah, antah sagan awak dek Tuangku. Nyo lah payah manyorakan, 10 hari di balakang lah disorakan eh, lah dikecek eh ka awak, masuak awak ka wirid, sagen awak, pai je lah awak ka surau. Ndak ka dapek ilmu ka tu jo. Kenapo ndak ka dapek ilmu? Karano nyo ka surau, bakarano sa dateh sa, gan dateh gan sa. Pandai jo main kaji kito tu jo. Anak-anak kini ndak pandai gai main jo takah tu dah. Anak kini a ba ta saja adonyo. Kalau awak lu li duo di ateh, an duo di dapan. Nan tu lo urang siko tu. Ali duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Ba duo di ateh, ban duo di bawah, bin duo di dapan, bun. Sa duo di ateh, san duo di bawah, sin duo di dapan, sun. Jin duo di ateh, jan duo di bawah, jin duo di dapan, jun. Jin dan jun apo dan deh? Awak lo dikecekan jin dan jun asia-asia. Tu film RCTI tahun 95 dan deh tu. La ilallah Muhammad Rasulullah. Ah, tu bantuak e dunsanak ah, kaji awak eh. Dek, ternan nan partamo tadi janji jo Tuhan laksanakan masalah sumbayang. Masalah puaso nanti kito kaji tu Isra Mi'raj, Bapak Ibu. Sudah tu masalah zakat bilo nanti lo kito kaji. Masalah naiak haji nanti kito kaji. Kini tingga lai kaji awak sagantak dagang ka pulang sangguik taburi maliang. Karano ambo tibo siko tadi 9.30, 10.30 ambo wajib sudah mangaji, Bapak Ibu. Pi dek karano dunsanak ambo alun namuah ambo sudah lai doh, ambo tambah sanganak lai, ndak baa dek awak. Banyak tambahan awak tu. Tu jo agak galaknyo dek. Inyo agak galak-galaknyo tu dah baa lah kecek. Ah, oke. Jamaah Surau Tunggua Itam, Nagari Limpato, Sungai Sariak, Kabupaten Padang Pariaman, Sumatera Barat, yang sangat ambo hormati dan ambo banggakan malam kini. Nah, jadi, masuak kito nan kaduo lai ko. Kalau janji dengan Allah sudah ditepati, maka masuk yang kedua, janji dengan sesama manusia. Yang partamo sakali, wakatu kito ijab kabul, kito bajanji ka malinduangi, ka maaja, ka mamimpin anak istri lahir dan, ko banyak awak laki-laki kanai ko jo. Awak, aku terima menikahi Dek Si Ratnasari, Dek Si Tungga Dewi dengan mahar 40.000, batambah lapiak sumbayang sahalai, Quran ciek, nan diatakan di ateh lamari salamo-lamo e, dengan mahar tunai. Kalau lah urang ko lapiak sumbayang jo sapaket tu anu e, apo namo tu mahar e. Pi lah baranak lo, tigo lo, dak dibukak dah. Kan tando kapia bajalan. Ibo dek a e. Bungkuih e, apo nan cak lah balunau bungkuih e. Nyo dipakai sumbayang ne, anu tu. Ti sudah ko kekurangan ne ciek. Urang nikah tu den ndak basabuik yang sarek e. Nyo dapek ne dengan mahar seperangkat alat solat yang harus dipakai solat. Bilo ndak dipakai, putuih nikah lah tu caro. Katu mangabek e jo ndak muah sumbayang ambo iyo kato. Tapi kan awak urang induak ko ado lo ndak, nan bonus ndak sumbayang kan ado mah. Sakali 28 hari tibo halangan awak. Ya udah, silakan ndak solat. Aku kadang-kadang kan halangan tu basambuang ye. Lah saminggu ko awak haid juo leh dah. Tu kan dipangga dek urang laki tu, tu lah picayo je nye. Ah, tibo lo induak tu lah sumbayang, awak haid juo leh. Lah 3 bulan ko haid, ka haid je basambuang. Ambo lah basambuang. Mun nyo 3 hari, saminggu 15 hari, paling banyak labiah 15 hari, taruih sumbayang lah. Tu hukum dalam agama Islam, tanyo lah ka Ungku Firnang lah. Ko indak ado cek Allah e dah. Anak ibu na awak nan heran awak di uda di ande-ande. Itu model e, haid bakapanjangan, sumbayang indak ado, akan masuak sarugo lo rencana e. Alah urang e koyo e. Masuak sarugo namo e ko. Alah pulang anggaik tadi. Ah, itulah ungku kareh-kareh na lari e. Tempat ande tu, ah. Nyo laki sangat sapaleh, nyo lah balabiah, nyo lah pulang urang tu baru. Asai lah beko labai ni. Lai baliak liak beko tu. Oh, manjawek aia ka sumbayang tu. Taraso kaji tadi manjawek aia, dia sumbayang baliak. Ah, lah liak bapak ibu-ibu. Ah, jadi, nan nampak kito kaji tu, ah. Janji kito sabagai suami akan menaungi, akan memenuhi nafkah lahir dan batin. Janji seorang istri akan menghormati suaminya. Suamimu arjunamu, suamimu adalah hidupmu, suamimu adalah nyawamu, suamimu adalah surgamu. Kalau reda suamimu, surga di tanganmu. Tapi kalau suami tidak reda, jangan harap sebanyak apapun ibadah Anda kalau suami tidak rila. Puaso sunaik di ari Sinayan jo ari Kamin tu, ah. Ndak izin laki wak doh, ndak sah puaso wak doh. Agak tu bana kekuatan kami sebagai suami. Jadi kalau suami ndak puaso bulan Ramadan ni ndak ada aku. Tu biaso itu nyo jo. Iyo. Tu lah lo buang ajo urang padusi tu doh. Kalau suami ndak puaso, suami badoso. Tapi kalau padusi ndak puaso, dapek lo laki doso. Tu beda jo. Ajo ndak puaso, bini jo ndak dapek doso, kan? Tapi kalau bini jo ndak puaso, ndak sumbayang, ajo dapek lo doso, eh. Takah tu caro awak pemimpin ko. Istri wak ndak sumbayang, istri wak ndak puaso, ah, awak dapek doso, eh. Pi ajo ndak sumbayang, ndak diam. Ajo masuak narako tu nyo tu. Ndak ado kan malimpah doso awak laki-laki ko ka bini, alah tu aturan Islam. Doso urang laki-laki ko ndak ado malimpah ka urang padu. Sabab nyo ndak tangguang jawab ai lah. Kalau urang padusi ko tangguang jawab kito jo, anak kito, istri kito, ah, tangguang jawab kito tu. Iko kadang-kadang la ilaha illallah. Kalau gincu e ndak jan ka dibaco sampai ka katiak gincu e. Batanduak. Tapi kalau tibo di sumbayang. Ko, kalau urang laki-laki ndak sumbayang bang ko, badoso tu nyo. Sadangkan laki ajo ndak sumbayang doh, apolagi, apolagi, apolagi anak e, gai. Bini ka bini je taruih tu. Bini ciek, ciek, ndeh bini ciek tu manjawab kami. Anak kami tu manjawab tu. Kamanakan awak juo tu dah. Kalau di kampuang Minangkabau ko, kamanakan kan ado tu. Tangguang jawab kito kecek pantun adaik Minangkabau ado mah. Katuak paku kacang balimbiang, ambiak tampuruang lenggang-lenggangkan, kamanakan di pangku, anak di pangku, kamanakan di lampang panga, dibimbiang. Urang kampuang dipateng, Ha, tu adaik Minangkabau. Ha, jadi tangguang jawab awak tu dunsanak yang hadir. Nah, kalau tepat janji Anda dengan Allah, kenapa dengan manusia tidak tepat? Inyo sapaket ko jo. Kalau urang sudah berubudiah kepada Allah, pasti dengan sesama janjinyo akan tapek tu jo. Kenapa? Manusia itu lebih takut berdosa sabananyo, Pak Ibu. Pi baa magak dali, doso tu salamo ko alun pernah nampak awak lai doh. Jadi kini, sabalun ambo sudah mangaji, ambo agiah dunsanak siko PR. Apa itu? Ambo ndak ka managah awak ambo doso doh. Kok ka bagunjiang, bagunjianglah. Kok ka babingik-bingik, bingiklah. Kok ka bacakak, bacakaklah. Kok ka sakik ati, sakik atilah. Cuma ambo kecekan cieknyo, nan doso tu lah pasti ado. Dibuek buliah, nan indak buliah doso ko dibao mati. Ko mamana ambo dah, mamana ambo ande-ande sanak-sanak ambo sadonyo ko, mambao doso mati ko babahayo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sagadang bijo bayam awak buek kajahatan atau keburukan, tetap awak caliak balehnyo nanti di akhi. Aluih kesalahan awak jajo. Tapi dicaliak nanti di akhirat. Manyongko ado tigo parkaro nan harus kito tinggakan. Nan partamo, doso tubuah. Lai ado awak batubuah? Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Nan katigo, doso hati. Lai awak baati? Tigo tu nyo tinggalah doso nan tigo tu, mati lah lai. Tapi kok ado jo doso nan tigo tu gak ciek, ndak ka babokak dalam narako doh dah. Ndak ka babangkik narako doh dunsanak, ndak, خالدين فيها, kekal salamo-lamo dalam narako. Kalau ado doso tu salah gak ciek. Badan deh ni picayo. Apo jo deh jo deh ko? Tu kini jo nek deh jo. Bantuak ka sakali ko je mangaji bantuak eh, Pak eh. Kan wirik lai tiok minggu iko ko ndak? Ha, taruihan jo guru awak sudah ko lai. Ambo tunjuakan je lah kini tu, angko bilo lo tu, ambo tunjuakan merek aje jo. Bahas nanti. Dek Rani wirik surau. Kau surau kan bagarah emang dek kau wirik. Sajauah ko ambo tibo dari Tiku tu, awak ko tibo piadi yo lah. Kalau ndak ado tibo baa tadi tongku tu pulang angku nyo lai. Ha, ulang baliak. Manyongko nan ka diabihan. Nan partamo doso tubuah. Satiok wirid, satiok jamaah, tabligh akbar, di mana pun, pasti ambo pasankan. Malam tadi ambo di 50 Koto Tanah Datar, Bapak Ibu, ambo sampaian jo ka sudah. Tolong habihan doso tubuah. Apo doso tubuah? Pa dateh pa, siak dateh siak. Pa. Nan dikecekan pasiak ko ndeh, tau lai bakarajoan. Ndak banyak siko kati uda urang lai tu. Sumbayang basuruah batagah. Oi, urang sumbayang basuruah batagah. Nan urang je, nan indak urang aniang lah. Oi, sumbayang basuruah batagah. Kali banyak urang tu. Nyo kalau disabuikan tu bangkek urang ko aniang je nyo. Tapi kalau disabuikan urang jo, baru manjawab itu. Sababnyo urang sado lah ado tibo. Nan ma nan aniang tu yo dak tahu lo ambo tu lah itu. Wah, ulama lihat doso nan hadir. Doso tubuah pasiak. Awak tahu nan disuruah Allah, pindah awak karajo. Sumbayang basuruah. Sia nan sumbayang lapeh dari pasiak. Nan indak sumbayang barati urang pa. Kalau ado suami wak ndak sumbayang, suami a, suami wak namo tu? Yo, suami pa. Amuah awak lalok jo urang pasiak. Kuncian pintu tu beko lai. Dek tantu nah dia hasil mangaji ko. Baru kosoknyo pintu, ujo dia ndak ka surau tadi. Eh, ndak ka lalok samo ajo dah. Bantu nah, ajo sumbayang Isya lai. Ah, tasasak nyo iyo tu. Nyo iyo lai. Ah, caliak lai kau, kau nan sumbayang ah. Allahu Akbar. Alah, bukak pintu lai. Ah, bagana sarik manuruah laki sumbayang. Oh, kau manuruah bini, kau murah sangaik kau. Iko baa salasai pagi ko. Iyo ka balanjo ko. Lai ka sumbayang ko sudah ko? Lai dah, ko betul. Awak dek kadang dak bapagunoan kesempatan tu dek awak. Wakatu magiah pitih tu di sinan ditahan lah, cuki tu jo. Ditahan malah anam eh, nah, namuah lah dek, agiah jo pitih dibali jo gincu taba jo badak eh. Bangih nah jo, kadang nan pataba badak dan nabeko, "Halo, assalamualaikum." Anyo ba-WA jo mantan eh, astagfirullah. Anduang ndak do, anduang tu lai, anduang lah tuo. Pado mata-mata nan rancak-rancak ko, ha. Ha, nyo ba-Facebook ko, ba-media sosial, ba-WA, ba-Messenger, basobok kawan SMA lah. Muah aja. Lah basah HP tu, muah, muah, muah aja gini. Lah pulang je andeh jadinyo. Oh, pindah eh duduak. Awak ayolah. Awak kanai jadi ungku duduak awak. Baa jo, bae lambek lah sudah. Yo lah, bae lah, numpak lah rusuah tu lah. Lambek nah sudah aja. Yo, ambo ndak sudah lo, kaji ko ndak lah sudah lo, mungkin aja, sabo jo manyabik lo, tibo takok di ateh balai. Ah, tu mau calian cek tu doso tubuah tu. Banyak mah ndak sumbayang, yo dak? Inyo tahu bagunjiang tu ditagah tu disuruah. Kalau ditagah ko babuek dek ko batinggaan. Sagalo nan bagunjiang tu namonyo urang pasiak. Jan bagunjiang dah ko ndak? Oi, dunsanak, jan bagunjiang dah ko ndak? Kan pagunjiang sado itu. Ko ndak manga indak, eh? La taghtab ba'dukum ala ba'din. Jangan kamu buka rahasia, jangan kamu sabuik aib temanmu kepada orang lain, kalau kamu ingin ibat hidup indah. Tapi kalau disabuik kesalahan urang lain, kesalahan awak ka dibaco urang lo, teman. Sabab awak ko urang. Kecek buya ambo di dulu di anu, di Sungai Rotan, di Koretaji. Kecek buya ambo dulu di anu, di Limbo Setapuak, di anu, di Talagondan. Ah, sabab e mangko ndak buliah awak mancacek urang. Sabab e seneknyo dah, karano awak urang. Oh, tanyo dia tu. Ado jo. Kalau urang korupsi, kan, dia buat tu. Sia nan korupsi tu siko tu? Nyo pitih urang. Ha, diambiak e pitih urang. Maliang namonyo paja. Masa korupsi ditanyoan ka ambo tu, yo maliang. Sia jo mangecekan korupsi tu, apo dia? Iyo, berarti mambongka aib urang badoso tu dia. Kok nampak urang korupsi, aniang je lah. Mintak je sangenek pambagian lah. Padiah lah tanyo. Yo, seperti berita di TV kan, berita gunjiang katonyo dia. Berita gunjiang, pagunjiang ulama, pagunjiang presiden, presiden-presiden dibuang aja. Anggota DPR bagini, liek ado jo tadanga nan buruak dibaco tu. Tasasak awak mandanga tu. Tapi kalau elok-elok dibaconyo, Quran, ceramah, Muhammad Arif, ceramah, ah, UAS, ah, baleh je liek tu. Tapi kalau tibo bagai cek diak dari gunjiang tibo, urang aib-aib urang dibaco, magalo macam, tagak talingo e. Tando tu, Tuangku, tando suko kapado do date do, so date so, doso. Lah paham di tanda tu? Ha, lah. Jadi, walaupun apapun, kalau nan namonyo aib, tetap berdosa. Pi kok di pengadilan wajib. Ha, tu manjadi saksi namonyo tu. Saya bersaksi bahwa tanggal sekian dan sekian si anu korupsi 200 miliar. Ini buktinya, mata saya yang melihat. Demi Allah, wajib menyaksikannya. Manjadi saksi tu wajib kalau nampak dek awak. Kan urang ko takuik jadi saksi. Dia jadi saksi, "Nah, nah, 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 nah." Jadi awak nan nampak, manga lo awak takuik. Buktikan baso awak menyaksikan bahwa ini perbuatan mereka. Tapi kalau mambuka aib urang kini-kini-kini, ah, samo mambunuah urang hampir. Ah, yo. Tapi kalau jan dikaja tu, cik ungku dak buliah buka aib urang dah. Nampak dah sudah korupsi ni, malah nanya cik ungku dak buliah dah. Ah, dan dicari urang tu. Pertanyaannya sangat bagus, Bapak Ibu. Sesuai lah, Bapak Ibu. Nah, tu nan batanyo pas di wakatu, eh. Oh, masalah sia-sia, siang lo tanyo, eh. Kalau tu kan mantap tu tanyo. Pas tentang mambuka aib ditanyo ni tu, tu mantap. Lah, ulang baliak, Bapak Ibu. Kini doso tubuah lah ambo bayangan. Nan kaduo, doso nyawa, sin bawasi, ra ya bawariak, si. Siriak ko taraso ado nan lain bakarajo dari Tuhan. Baru je mulai sakiknyo, ho, den kanai urang. Den dikanai urang. Baa caro, mandanyuik di ampu kaki, mambaleh ka kapalo, manggarik di bawah pusek. Di bawah pusek manggarik apo tu? Wah, yo bayo panyakik dio. Barakali garik itu jo. Pagi. Itulah manggigit-gigit. Tangah hari, sanjo, tangah malam kadang-kadang manggarik lo. Wah. Cek kawan, eh, tu ndak lai sehat ajo. Sehat anu mo, eh. Ndak paham, Bapak. Taraso disakikan urang, taraso tasapo, jumbalang antu baburu setan, pantang setan dilangga, eh, sakik, eh, pantang Tuhan dilangga, eh. Ndak baa-baa, ndak sumbayang, pantang Tuhan tu. Pi pantang setan dilangga, eh, damam, eh. Ah, kalau takuik ka setan, pado ka Tuhan tu. Bau ndak jua bali doh. Ha, den kanai, den kanai. Dikanai urang. Lah, murah je mambuek doso, Pak. Ha, duo. Nan katigo, doso hati. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Bila hati kian busuk, pikiran jahat pun merasuk, lama-lama jadi makhluk yang hati. A namo doso ati ko? Doso ati min dapan mu, nun datena, payah bawa piak munapiak ko, iyo di muncuang, indak di papek di lua, gancuang di kapindiang di baliak dindiang, kapasan di baliak papan, manuak kawan sairiang, mangguntiang di dalam. Sansaro urang dai ko dunsanak yang hadir. Lah ambo sabuik doso katigo-tigo e. Ah, tingga lai, baa caro mahabihan ko? Ah, caro mahabihan itu, kito cari wakatu nan baiak. Kalau kini je ambo caliak ondeh tu lah lari-lari. Dari siko lah lari, kalau kamu lamo na ungku mangaji cek tadi nak jam 11 je. Nyo tibo siko 9.30 ah. Ah, sudah 10.30. Kiro lah jam 11 anu jo sudah le doh. Pado ambo badoso, Bapak Ibu, ambo ambiak kesimpulan. Yang pertamo sekali, tepati janji dengan la ilaha. Nan kaduo, sampurnokan janji sebagai suami dan sebagai istri, mako rumah tangga anda akan hidup bahagia, tentram, dan damai. Dan yang terakhir, abihan sagalo doso. Baa caro maabihan ko? Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun gila jo maoh nan ambo pinto. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito basamo. Baa dek kito lai bakamaohan awak sadoe tu, ah? Ulang baliak lai bakamaohan sadoe tu, ah? Kito tutup dengan subhanallah, walhamdulillah, wala illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.